Ja snimam filmić, ne snimaš ti filmić, ja snimam filmić. Da, ja snimam filmić, nemoj ti snimat filmić jer ja snimam filmić. Ja snimam sve. Ne snimam ja pravi filmić, ja ovaj samo za YouTube. My first race ovaj. Koji first race? Šti krenut ove godine? Ajde jebo ga ti! Evo ide i ovaj se isto baca non stop. Lud čovjek. Nije, ljudi smo mu prvi put rekli da postoji lakše. Da? A sad će on znat. Kasnije razgovarali da ga uputimo. Jednostavno ne znam. Aj.